Tapi kenyataan sekarang ni, begitu ta'aruf, untuk mencapai ke khitbah itu, sanjo, jalan ke mall, itu haram. Jadi kita sedang hidup, karakternyo begini, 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 begini. Kita ketemu, begitu ketemu, kita ngomong, "Aku galak dengan kau. Oke, kalau kita nikah begini, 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 begini." Ya sudah. Bila perlu dicatat. Dibikin perjanjian. Selama mampu segala macam, ya jalani. Sebelum nikah, kita idak katik yang tahu sifat asli. Setelah nikah, baru ketahuan. Terimo. Betino ni kalu lagi belum jadi, rajin bukan main. Itu datang nyiapkan teh susu, kopi susunya. Oh. Lah jadi. Untang babi. Lanang, men lagi belum jadi, weh. Datang sebelum maghrib. "Anu, Dek, ado mbak wudu dak?" Kita sholat dulu. Jadi nyai melok, eh? Lah jadi. Lah jadi, lah kawin, nyai jadi imam. Oke, ngomong lo kelakar dengan yai, dengan nyai, sehinggonyo terpesona nian. Masya Allah, yai. Bisa bahasa Arab dikit, ya. Allah, Allah. Wih, wih. Aku syukurlah, yai, budak pemuda-pemuda di sini. Alhamdulillah. Sejak majlis. Di sini, yai, sholat Jumatnyo hari apo? Sholat Jumat hari Jumat. Sampai Sabtu. Oke, oke, jauh. Hah? Kalau belum jadi, bagus, ya. Pakai sepatu lenci, bagus. Sehinggonyo pakai. Nah, jadi kalu kamu yang bujang-bujang ni, sederhana ni sudah, tunjuk yang mano-mano lah. Jangan berlebay-lebayan. Makan cak dah, makan lah ponaan. Sehinggonyo makan pempek sikok tu nak tujuh kali ni. Lah jadi beli pempek, katik nawar mertuo. Kau jatah mertuo, dumpet. Tinggal cukup lah, eh. Keburi apa tu tak? Ya, mana, laju ke nyoba aja. Oh, malah numpang. Aslinyo tu, jadi anak aku kan kamu tu jangan merekayasa. Kemana ngatu sudah. Eh?